Where can I find a hospital? ကျွန်တော်ဆေးရုံဘယ်မှာရှာလို့ရမလဲ Where can I find a hospital? Is everything okay? အားလုံးအဆင်ပြေလား Is everything okay? Where do you want to go? မင်းဘယ်ကိုသွားခြင်းလဲ Where do you want to go? Is it far from here? ဒီကနေအဲ့ဒါဝေးလား Is it far from here? I don't have enough money. ကျွန်တော်မှာပတ်စံလုံလုံလောက်လောက်မရှိဘူး I don't have enough money. I don't have any money. ကျွန်တော်မှာဘာငွေမှမရှိဘူး I don't have any money. A long time ago. ကြာလွန်ခဲ့ပြီ A long time ago. All day. တစ်နေ့လုံး All day. He's an American. သူကအမေရိကန်လူမျိုးဖြစ်တယ် He's an American. Can you translate this for me? ကျွန်တော်အတွက်မင်းဒါကိုဘာသာပြန်ပေးလို့ရမလား Can you translate this for me? This doesn't work. ဒါကအလုံးမလုံးဘူး This doesn't work. Whose book is that? ဟဲ့ဒါဘသူစာအုပ်လဲ Whose book is that? I'd like to make a reservation. ကျွန်တော်ကြိုတင်စာရင်းပေးရှင်ပါတယ် I'd like to make a reservation. That smells bad. ဟဲ့ဒါအနံ့ဆိုတယ် That smells bad. Is the bank far? ဘဏ်ကဝေးလား Is the bank far? I finish work at 6. ကျွန်တော်6နာရီမှအလုပ်ပြီးတယ် I finish work at 6. Is this your book? ဒါမင်းစာအုပ်လား Is this your book? How about Saturday? စနေနေ့ဆိုရင်ရော How about Saturday? I have to go to the post office. ကျွန်တော်စာတိုက်ကိုသွားရမယ် I have to go to the post office. Your house is very nice. မင်းရဲ့အိမ်ကအရန်မိုက်တယ် Your house is very nice. There are some books on the table. စပွဲခုံပေါ်မှာစာအုပ်အနည်းငယ်ရှိတယ် There are some books on the table. It's too late. ဟဲ့ဒါအရန်နောက်ကျတယ် It's too late. A one-way ticket. အတော်လက်မှတ်ပဲ A one-way ticket. A return ticket. အပြန်လက်မှတ်ပဲ A return ticket. I'm not married. ကျွန်တော်မှာအိမ်ထောင်မရှိဘူး I'm not married. Is it nearby? ဟဲ့ဒါအနိမ့်နာမှာလား Is it nearby? It's very cold today. ဒီနေ့အရန်အေးတယ် It's very cold today.